elapha emva kwami. Mhlawumbe mongameli masiqale ngokwenza kuwe neofisi yakho amazwi ombulelo ngokusithemba ngale pulpit yakho Nkosi yami uba usiboleke yona umzuzwana. Egameni lami nale panel endihamba nayo siyabulela mongameli. Siyayazi into ba bebekhona abantu bebenawuwenza lo msebenzi bekunganqabanga abantu. Into naye ekuthandazeni kwakho nasekukhungeni kwakho umnwe kaThixo wema phezu kwethu. Siyithathi kancinci ke loo nto. Abantu abaqhela udriver apha endleleni noba kuku N1 noba kuku N2 akude uyofika eKomani noko ungakhange udibane nemoto encinci iMP 200 ebhalwe abnormal load inqenqeza ngaphambili ineflag ezibomvu apha emacaleni. Noko unothi uyofika eKomani ungakhange udibane naye. Ndilo bhaki ke mna namhlanje ephethe eza flag inqenqeza ngaphambili isithi ikhona into ezayo apha ngasemva. Ndilo bhaki ayikokwami ukushumayela kodwa mna ndizothi ikhona into ezayo apha ngasemva. Kunjalo nje, it's not a normal thing, it's an abnormal thing. Mhlawumbi ndizothi hlalani kakuhle. Ndizothi nje loo nto. Ukuze mongameli ndithethe kakuhle phaya kule evangeli kaYohane besifunde kuyo isahluko 17. Ndicela simise izintente zethu phaya kuverse 17 yedwa. Yonke uverse 17 ngokuphelela kwakhe mdeke. Kodwa allow me ndithi bamthabatha kuYesu nomnqamlezo wakhe bamhola bemsa kwindawo ekuthiwa iGolgotha. Emva komongameli undibhalele ke nathatha ixesha ndazijonga ivangeli zonke zone kulo mcimbi wokubethelelwa kukaYesu emnqamlezweni. Ndafika uYohane ndiba eyisummarize kakuhle engayisummarize nje enika zonke inkcukacha ngomcimbi wasemnqamlezweni. Ngoba uMatthew noMarko noGqirha uLuka imigca nje mibini emva kwesigwebo bafike phezu kwentaba. Kodwa uYohane yena unevesi ezi-11 oqala usifunde koluhambo olubhekwe emnqamlezweni. Ibinto eqhelekileyo rhamente into yokubheka eJerusalem unyaka nonyaka. AmaJuda ebekhumbula lamini yakwaFaro apho bathi xa bezawuphuma uThixo wabawisela umthetho wathi mabazivalele ezindlini baxhele ikhwane bathabatha igazi baliqabe emigubasini balungisa izonka ezingenagwele. Kwakhona amazwi athi ekugqibeleni niyigcine le nkonzo. AmaIsrayeli unyaka nonyaka endleleni bekuthi xa kufika lamhla kumiswe kwenziwe isikhumbuzo. Ababhali ke bathi iPassover ngoba uThixo
izinto ezazinegazi wegqitha kuzo akawabulala amazibuko. Bekuthi xa kumisiwe kuqova izonka ezingena khwele, abantu bazinweme kwizinto ngezinto ezahlukahlukeneyo. Bekuthi xa kuyiwe ePasikeni amadoda amakhulu ababhali nabafarisi bakhokhele ngaphambili. uYesu ke naye uzalwa kulo era kuyinto eqhelekileyo njengomntu wakwaJuda uba ngexesha elithile ubhekwa eJerusalem kuhambo olungcwele. Kodwa kwesi siganeko hayi lungani bashumayela isakuni lungani into zikababa isakuni. amaJuda aphantsi kogonyamelo lwamaRoma, indoda ehlele esitulweni nguSiza okanye iBhayibhile yesiXhosa izawuthi nguKesare. Indoda enikwe igunya lokulawula esi siqithi uPilato. Apha ngaphakathi kukhona indoda ebizwa ngoba nguHerode omkhulu. Elapha ngaphakathi ezantsi kaHerode ukhona amadoda oKhayafa noAnas. Kaloku bashumayeli xa bekuphunywa kwaSirayeli eJiphethe, uThixo wathi kuMosisi makamisa amadoda ekuzawuthi xa kukhona ukungevani alawule, abizwe ngoba yiSanhedrin loo madoda. Inkundla echophela imicimbi, nihambe nam bashumayeli, nothi inkundla emangalayo, nilinde kuloo ndawo. Inkundla eyamkela izimangalo nezikhalazo eziziswe kuyo, nothi inkundla emangalayo. uYesu uzalwa kwi-era apho incwadi ephicothwe etempileni ithi silinde uMesiya. Amadoda amakhulu abhize etempileni kulinda uMesiya. Yile nto uYohane andulula abafundi bakhe awuva into yoba apha esixekweni kukhona indoda eyenza imimangaliso. Wawandulula nombuzo, hambani nibuze uba nguwe nalo simlindileyo okanye silinde omnye. Akabaphendula uYesu bashumayeli basekhaya, wabahlalisa iintsuku ezimbalwa. Ngemini ebandulula wathi hambani nimxelele uYohane izinto enizibonileyo, kodwa kwizinto enizawuzithetha nimxelele uba imfama ziyabona, izixhwala ziyahamba. Rhamende engcwele kaThixo namahlwempu ayashunyayezwa iindaba ezilungileyo, kanti loo ndawo yodwa izamxabanisa nabantu uYesu. Ngoba kwaJuda the gospel was for sale. Hambani nam rhamente, hambani nam. kwaJuda ubuthi xa uye etempileni uye uphethe into oyiphathela umbingeleli. Ubuye etempileni, ubungayi etempileni empty handed. Ubungayi etempileni ubuphathe into ozawuthi xa kufikwa iqhelwe ibekwe esibingelelweni ukuthi isono sakho siqanyethe ukushela. Uphathe into. uYesu wona ngokuthi namahlwempu
ayashunya Yesu indaba esilungileyo. Kodwa ke Mongameli, mandize kule ndawo. Emva kokuba uPilato emtyakatyile, ndifuna ukuza kuni baShumayeli. Ndifuna ukuza kuni. Emva kokuba emtyakatyile, wabiza amanzi, wahlamba izandla, wathetha into, wathi nanku umuntu, siboneleni nini. Ngokweculture yamaRoma, ukuhlamba izandla meant you are distancing yourself. Ukuhlamba izandla meant you are purifying yourself, uyazingcwalisa. Ukuhlamba izandla meant uyazikhupha kule ngquba kaxaka. uPilato wazikhupha. uPilato. Kodwa Mongameli, allow me to say this. Legally, ngokusemthethweni, I want to submit this argument baShumayeli. Legally, ityala likaYesu liqoqwa ngendlela erongo. Okokuqala, uYesu ebengumJuda kodwa wamangalelwa kwinkundla yamaRoma. Okwesibini, uYesu khange kubekho bammangala, kodwa umangalelwe inkundla yeSanhedrin. Bendike ndathi ke kwintetho yam ndathi ibingeyonkundla yokummangala, kodwa ibiyinkundla yokuxoxa. Okwesithathu, ibiyinkundla yeSanhedrin eyahamba yofuna amangqina, ayingomangqina asenkundleni. Ithi iBhayibhile yam xa indixhasa kwafunwa namangqina okuxoxa. uMichael J. Barrett ndiba uyandixhasa kule nto ndiyithethayo, uthi umuntu ogwetywe ukufa komnqamlezo ubenikwa iintsuku ezilishumi. Kwezi ntsuku zilishumi kumiswe amadoda azawumgada, anikwe ithuba lokubonana nezihlobo zakhe avalelise, anikwe ithuba lokubhalela izihlobo ezikude, ade anikwe nethuba lokutya the last favorite meal before abheke emnqamlezweni. Utsho njalo umfo kaBarrett xa indixhasa into yoba legally laxoxwa rongo ityala likaYesu. Utsho njalo. uYesu kwinkundla yakhe yokuqala bekungo-2 ekuseni, ngoba bekulungiselweni iPasika. And to prove into yoba amadoda amakhulu ebewazi umthetho akangenanga ekhothi kube beyazi uba ubangenile enkundleni akazukwazi ukubheka emthendelekweni. Ndizakuni baShumayeli, ndizakuni baShumayeli lungani. Xa egqiba kumbetha wamkhululela kubo rhamente kaThixo, wathi siboneleni nina. Wathatyathwa uYesu kwangenwa naye kwelinye igumbi ebelinesigqiki, wafika wabotshelelwa ngemixokolelwano, wohlwaywa. Athi uIsaya xa ithetha ukubethwa kwethu kwaba phezu kwakhe, athathi siphilisiwe ngemivimbo yakhe. Wabetha uYesu phezu kwesigqiki kwindawo ababhala bathi yiGabhata, umendlalo wamatye. Rhamente engcwele kaThixo wathi xa igqitywa kubetha uYesu, baShumayeli basekhaya, wakhutshwa kweli gumbi, wahlutywa iingubo zakhe, bathabatha ingubo ebovu bamembathisa, bathabatha isithaba sameva basihlohla entloko. Ngelo xesha kanye laqala igazi latsasa. Rhamente engcwele kaThixo xa kuphunywa noYesu apho,
kwaphekwa enkundleni yemidlalo wamatye, wafika uYesu apho kukhona umnqamlezo. Ababhali bathi akasiwanga uYesu emnqamlezweni. Usiyele emnqamlezweni, usiyele emnqamlezweni, ngoba inyaniso emsulwa umongamelikazi yethi njeba silapha umntu nomntu nomnqamlezo wakhe, nomnqamlezo wakho. Uba ukabi nawo uyalungiswa umnqamlezo wakho. Into endiqiniseke ngayo kunjalo nje. Yesibini into endiyaziyo, bashumayeli basekhaya, umnqamlezo awuzikhetheli. Umnqamlezo awuzikhetheli, umnqamlezo awuzikhetheli, umnqamlezo awuzikhetheli, umnqamlezo. Ufike nje ubekwe phezu kwakho umnqamlezo, ubekwe phezu kwakho. Wasiyela uYesu, wasiyela uYesu. Bathi ababhali ibikhona indlela emfutshane ebiphuma apha egeyithini eJerusalem. It was a half a mile, less than a kilometer. Ibinqumla ibheke phezu kwentaba, ibinqumla ibheke phezu kwentaba, ibinqumla ibheke phezu kwentaba. Sikwisitishi sesibini bashumayeli, hambani nami. Sikwisitishi sesibini, hambani nami bashumayeli, hambani nami. Ibikhona indlela ebinqumla ibheke apha elisango. UYesu le ndlela ibiphuma ngalo leli akaloko bashumayeli beliphuma babingelele amadoda amakhulu xa yolahla isidumbu zeminikelo namadini nothuthu lesibingelele ebephuma apha kweli gate. Yabonakala abashumayeli basekhaya yoba inene nyani inkomo yedini le, yabonakala apho uba inkomo yedini le. Waphuma ngelo sango, waphuma nelo sango uYesu. Allow me to say the horizontal side of the cross ubusponsorishwa ngayo, kubalekwe kubhekwe nayo phezu kwentaba kuyolungiswa, kodwa the vertical side ubusitholela. Khamende ngcwele kaThixo, ubusitholela umnqamlezo wakho. uYesu ngelixesha ekhangela elisango uphethe umnqamlezo wakhe, uthe qhu apha ecaleni kwakhe kukho amadoda aqabela ihashe, amadoda amane. Eyesihlanu ukhomanda walo mkhosi uhamba ngaphambili naye uqabela ihashe. Bamthatha uYesu bamholela kwindawo ekuthiwa iGologotha. Lungani bashumayeli, lungani bashumayeli, lungani bashumayeli, lungani bashumayeli. Waphuma uYesu ngelo sango. Xa igqiba kuphuma uYesu, ithe yami iBhayibhile, wawa uYesu, wawa uYesu, wawa uYesu, wawa uYesu. Xa igqiba nje kuphuma, in fact mongameli uConnolly uthi wawa uYesu xa igqiba kuthatha umnqamlezo. Wawa uYesu. The challenge we have ngamakholwa esingawo, asifuni kuwa okanye siyakoyika ukuwa. Kanti uYesu when he fell was symbolizing intoba ukuwa endleleni yothwala umnqamlezo is part of the journey. Bethetha loo nto uYesu, ebethetha loo nto uYesu. Ndifuna ukunika impendulo xa bekubuza bekubona uwili uweleni kodwa ukholwa. Ubani ubaxelela intoba is part of the journey. The journey is not yet over. It's part of it. It's just the beginning. It's part of the journey. uYesu xa igqiba kuwa wavuka uYesu, wavuka uYesu, wavuka uYesu. Wathi qhu bashumayeli ewuthwele umnqamlezo wakhe. Bamthabatha bamholela kwindawo ekuthiwa iGolgotha. Eyesibini into esimbolizwa kukuwa kukaYesu intoba wayibonakalisa isacrifice, umnikelo owenzileyo ngesiqu sakhe. Wayibonakalisa loo nto, wayibonakalisa loo nto, wayibonakalisa loo nto uYesu. Xa ivuka uYesu, bathi ababhali uthabathe nje isitephu sambalwa, uthabathe isitephu nje sambalwa. Xa ijonga apha ecaleni kwendlela,
xa ijonga apha ecaleni kwendlela amehlo akhe angqwamana nonina uMaria, angqwamana nonina uMaria. Yangayilamini yombingeleli etempileni xa wayingena uYesu ephethwe wathanduluka lo mfo. Uyamdulula umkhonzi wakho Thixo enoxolo, ngoba amehlo akhe alubonela usindiso. Xa igqiba kutsho wajonga kuMaria, nawe mfazi ikrele lizawutyhutyha umphefumlo. Kwangathi lo mini yasika inimba kuMaria, kodwa uYesu owasusa amehlo kuMaria ngoba i-destination ibiphezu kwentaba. Baqhubele kuYesu nohambo. Hayi mongameli, mandiyithethe le nto ndingayiyeki. Endleleni yokuthwala kwethu umnqamlezo siyabadinga ooMaria abazawubakho for moral support. Ayanindifa abantu balapha, siyabadinga noba bathethanga, noba kunyanzelekanga uMaria abekho xa ndithwele umnqamlezo athethe. Uba khona njoku kwakhe unika amandla okuthwala umnqamlezo, okuthwala uMaria. Yona nto wayisondele lapha wase-moral support. Ingxaki esinayo sakulazi uba umzalwane wethu uthwala umnqamlezo, siyabhekela kuye, kanti umntu othwala umnqamlezo uyamdinga uMaria endleleni, uyamdinga ukuzabe kakuhle, uyamdinga uMaria. And uMaria odingwa endleleni nguMaria ongazuthetha, uMaria ongazuthetha, uMaria ozothula athi cwaka. Mathi uMaria ozothula athi cwaka, asuka ancinele ngaphakathi athi mnika amandla enzondeleyo, mnika amandla. Angathethi ngoba ezinye izinto mongameli azimdingi uMaria othethayo, azimdingi uMaria othethayo. Sifuna uMaria ozothi cwaka kodwa abekho aphela uhambile. Kwisitishi sesibhozo bashumayeli ndifikile. Kwisitishi sesibhozo uYesu abazalwane bebehamba apha sisanqwe eJerusalem ngeli xesha, sisanqwe nalangoma ethi lolwano lusizi ifakalele zantsi rhamente engcwele kaThixo. Abantu bonke nobe mhlawumbi iwashingwa iyekile bafuna ukubona le ndoda inqumla izitolo zaseJerusalem ithwele umnqamlezo. Kwisitishi sesibhozo kwadityanwa nendoda emnyama abathi abanye ababhala indoda yaseAfrika, uSimoni waseKerene. Wathabathwa umnqamlezo kaYesu wabekwa amagxeni kuSimoni. Akwabuzwa mvume yakhe. Hayi mani ma-Afrika, ndivumeleni ndithi kuni niyathandwa nguThixo, licebo likaThixo lokusindisa umntu linendoda yeAfrika, icebo likaThixo. Ngoba xa uHerode wayefuna ukubulala uYesu, safika isithunywa sathi kuJosefu, vuka ubheke eJiphethe eAfrika ayofihlwa uYesu. Wathi xa iredi wagoduswa. Ngoku uYesu ubheke emnqamlezweni udibana nendoda yaseAfrika, imthwalisa umnqamlezo. Oyini bantu abamnyama, niyathandwa nguThixo, niyathandwa. Kunjalo nje noba bangathi kuthi inkolo yeza nabelungu, sendibaxelela uba ayekho ama-Afrika endleleni ebheke emnqamlezweni. Mhlawumbi mandithethe le nto. iAfrica is the backbone of the world. iAfrica iyathandwa iAfrica nguThixo. Akho lizwe linezimbiwa njengeAfrica. Onke la mazwe nala kuthiwa zi-first world countries agonyamele iAfrica ukuze atyele, ngoba iAfrica iyathandwa nguThixo. uThixo wayinika izimbiwa. Ke bandifuna ukuthi kuthi okomzuzwana masinyamezele, siwuthwale lo mnqamlezo,
akasilibalanga uThixo. Wawuthatha uSimon umnqamlezo wangathi ebelungile wathi qhu wahamba noYesu xa bekungakudanga kakhulu ithi iBhayibhile zami kwavela uVeronica ithi incwadi ebendiyifunda wakhulula iveyili yexabiso ezinye incwadi zithi yitawuli kodwa wakhulula iveyili ngoba amantombazana akwaJuda xa ibingekendi intombi nto ibiseqhuma ngeveyili wakhulula iveyili uVeronica wabaleka ebona umhlola womntu othwele umnqamlezo ubona umhlola wafika wamesula. Allow me to say bazalwane, okwesibili umuntu othwele uba ngaba unomuntu omaziyo othwele umnqamlezo bendithe qala khawube nguMaria ongazukwenza nto. Okwesibili ndithi ngoku khawuba nguVeronica in act and do something. Kalo mntu uthwele umnqamlezo uyamazi umakhelwane wakho musoba uthwele umnqamlezo utheni ungabi nguVeronica? Uyamazi umakhelwane, uyayazi ikoliki yakho that you share in office intoba uthwele umnqamlezo utheni ungabi nguVeronica? Uyayazi indodana ongena nayo umanyano ba ithwele umnqamlezo utheni lento ungabi nguVeronica? Ukhulule izinto yexabiso to restore dignity. Hayi lungani bashumayeli, okwesibini wawa uYesu. Nansi into emandiyithethe, uba uthwele umnqamlezo nyani, the reality of the matter is uzawuba xa uthwele umnqamlezo. Singangavani nje namhlanje kodwa xa sowufikile umnqamlezo uzayicinga le nto. Enye ye-realities zomuntu othwele umnqamlezo kukuba uyawa xa uthwele umnqamlezo. Kunjalo nje it doesn't matter noba uwe kangaphi endleleni, kodwa into ebalulekileyo kukuphakama kwakho. uMichael Angel otshoyo, umama otshoyo uba noba ndingawa but even if I fall I rise. Utsho njalo. So supenikela ukuwa xa uthwele umnqamlezo. Amakholo amaninzi adicide ukuzivalela endlini kuba abonwa ethwele umnqamlezo. Ngoba ke mongameli, iminqamlezo yethu yehluka. Kunjalo nje yehluka ngeshape nesize, yehluka ngamagama iminqamlezo yethu, yehluka nangelele. Amanye amaqoqo kabona ubathwele umnqamlezo adicide ukuzivalela. Athi suba nekhala umnqamlezo ayingowakho, umnqamlezo ngokaThixo umnqamlezo. Xelela uThixo ba yasindwa ngoku ngumnqamlezo. Xelela uThixo. Ewe baba. WaUyesu okwesibili xa igqiba kuwa uYesu waphinda futhi wavuka wahamba. Xa igqiba kuvuka uYesu ithi iBhayibhile wadibana nentombi zaseJerusalem. iBhayibhile yesiXhosa ke ithi isebenzisa igama elithi intombi. iBhayibhile yesiNgesi isebenzisa igama elithi woman. I-direct translation ke it's female. Nansi ke mongameli, eJerusalem ukubethelelwa komuntu emnqamlezweni ibingengumthetho kwamaJuda, ibilisiko lamaRoma. Okwesibini bekuthi xa kubethelelwa umuntu kube khona abantu abaqeshwayo abazawuma apha ecaleni kwendlela belilela lo muntu usiwa emntanjeni, because ukubethelelwa emnqamlezweni ibiyinto yabantu abangenabani, iyinto ye-foreigners kwezasixeko.
bekhona abantu ebekuthiwa xa bebizwa zii-hired mourners. I-instruction ibiba clear. Xa igqitha apha nimbona nilile i-instruction. Andiyazi ke diba noba abamama babetha kwendlela either they were hired mourners okanye ngabantu abebelandela uYesu. Kodwa into endiyazi yinye, bekuba khona abantu abaqeshwayo bametha kwendlela benza izigqili, kodwa uYesu akabashiyanga. Noba kunjalo bashumayeli basekhaya akabashiyanga uYesu. Waqonda into yoba noba izinto ziyenzeka mandime umzuzwana ndithethe nabo. Wajika xa belila bembombozela wathi uYesu, zintombi ndini sanulilela mna, lilelani nina nabantwana benu. Khona ndingcele kaThixo hleze mhlawumbi uYesu wayithatha kulaa nto ithethwa nguprofethi uJeremaya athi uke walila uRakeli, walila kavuma kuthuthuzeleka elilela abantwana bakhe. Mhlawumbe bethetha kuloo nto ngoba bomama ilizwe sikulo lidinga oomama bazolilela abantwana babo, lidinga oomama bazolilela abantwana babo. Ilizwe sikulo lidinga oomama abazolilela abantwana babo ngoba izinga losetyenziswa kwesiyobisi liphezulu. Ndiqinisekile uba noba singazi kodwa iingcango bezikhatyiwe izolo kwiilokishi esihlala kuzo. Ndiqinisekile noba singazi bakhona abantu abarojiweyo. Ndiqinisekile sanulila, lilelani nina nabantwana benu, lilelani nina nabantwana benu. Uthi uYesu koomama iministri abashiya nayo xa ipheka emnqamlezweni kukumeke phi niye kuThixo ngenxa yesizalo esisemhlabeni. Utsho loo nto uYesu, utsho loo nto uYesu. Uthi uYesu ezinyembezi zintombi zaseJerusalem nisijolise kum, rechannel them kubantwana benu ngoba xa kunje komanzi umthi kowubekela phi umthi owomileyo, kowubekela phi xa kunje. Oyini bomama lile nabantwana benu, lile nabantwana benu. Uba ngabe uhamba unqumla kwizitrato zelokishi zethu isibhamu sidlala abantwana, kodwa lile nabantwana benu, lile nabantwana. Mihla namalanga a young man is shot in the Cape Flats kwindawo esihlala kuzo. Lile nabantwana benu, lile nabantwana benu, lile nabantwana benu, lile nabantwana benu. Akamandla uYesu wegqitha uYesu. Oyini bashumayeli, lungani bashumayeli, ndiza kuni ngoku. Lungani bashumayeli, wegqitha uYesu, ngenxa yentlungu. Okwesithathu uYesu wawa, okwesithathu amadoda aqabela amahashe akamnikanga nethuba alapha emva kwakhe. Amane ethi kuye, vuka usithathe ngoba le minqamlezo siyithweleyo kunabantu abasikaphayo, abanye sicimba bahamba nathi kanti bafuna ukujonga uba sawuphela phi le minqamlezo yethu. Rhamente engcwele kaThixo athi la madoda vuka usithathe. Uthi kwisitishi seshumi bashumayeli kwafikwa phezu kwentaba. Xa kufikwa phezu kwentaba kwaya nilunge, ndiza kuni nizondibizela abashumayeli. Xa kufikwa phezu kwentaba laa ngubo ibovu ebeyinxityisiwe uYesu, uthi uYohane bamkhulula. Xa bemkhulula le ngubo ibovu bafika ngaphantsi kukho ingubo engenamthungo. Bazaliseka amazwi athethwa indumiso zikaDavide 22. Benza amaqashiso ngesambatho sam, ngeli xesha uYesu efika phezu kwentaba, uSkipiyo indoda enkulu inyuka ngapha entabeni. Bashumayeli basekhaya, inyuka ngapha, i-retired le ndoda, kulandwe yona ngoba kulo mcimbi wokuxhoma he was a specialist. Kwalanda yona. Bashumayeli basekhaya, ngeli xesha uYesu efika unyuka ngapha uSkipiyo uphethe ihamile zakhe nezikhonkwane zakhe. Rhamente engcwele kaThixo, amadoda ebenikwe imandate
embumngxuma phezu kwentaba. Khamende ngicele kaThixo. Ababhali bathi kumngxuma wokuqala bathi kabe umisa lamnqamlezo awavuma ukuma wagunqa. Khamende ngcwele kaThixo. Bathi kabe jonga bafumanisa kukhona ukhakhayi. Bathi ababhali kabe krokrela abashumayeli inhloko ka-Adam. Ile nto uPawulos umvesithi ku-Adam bonke bafa kodwa kuKristu badlulisa ubomi. Khamende ngcwele kaThixo. Xa bediba abashumayeli bayilalisa iminqamlezo bayidibanisa. Ifikile inyathi amatyhoboza phezu kwentaba. Bamlalisa naye uYesu phezu komnqamlezo. Basitsala isandla sakhala isikhonkwane. Wathi qwaku uYesu. Akathethi uYesu. Khamende ngcwele kaThixo. Basitsala sesibini sakhala isikhonkwane. Wathi qwaku uYesu. Akathetha. Kwangathi nguIsaya umjongile kayisithwaba njengemvu phambi kwabaxhebi. Khamende ngcwele kaThixo. Kwadityaniswa inyawo ezantsi emnqamlezweni sakhala isikhonkwane. Wathi qwaku uYesu. Akathetha uYesu. Bashumayeli lungani sifikile phezu kwentaba. Wavusa umnqamlezo. Xa uvusa umnqamlezo yangathi ilamina thuphani njengenyoka wayiphakamisayo uMoses entlango. Unyana womntu wenziwe njalo ukuphakanyiswa. Khamende ngcwele kaThixo. Xa uvuka umnqamlezo izikhonkwane zihlele enyameni. I-force of gravity yatsalela ezantsi. Izikhonkwane zatsalela phezulu. Yakrazuka inyama kaYesu natsaza igazi. Khamende ngcwele kaThixo. Emva kwaloo migudu wathetha uYesu.